Este es otro lugar. Mira aquí, como si fuera jabón, ¿sí ves? Sí, sí. Bueno, aquí el guía nos está diciendo, esto se llama las cascadas de los 7 colores y se debe pues como al tipo de algas, Sí, algas, musgos y algas líquenes. y musgos y líquenes Sí, mira. que tiene. Esto es una belleza, definitivamente. Todas las cosas lindas de la naturaleza están escondidas en los páramos, donde tú puedes venir, caminar, hacer un recorrido y disfrutar. Aquí estamos todos disfrutando hermoso, esto es un retrato, esto es una pintura, esto es hermosísimo, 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 hermosísimo. Parece un cuadro pintado, Lindísimo. cierto, parece un cuadro. Sí, correcto. Y aquí estamos todos, ya con bastante frío, ya todo el panorama de páramo. Y bueno, este es el lugar hermoso, maravilloso, cosas lindas de la naturaleza. Ah, ¿lo vamos a cruzar? ¡Wow!